Oibrithe séasúracha soghluaiste. An bhfuil tú ag bogad go tír eile chun obair an óstáin, bíalan nó arnáil leon na dóireachta sa séasúr is gnóthaí den bbliain? Má tá is Oibrithe séasúrach soghluaiste thú. Mar Oibrithe séasúrach soghluaiste tá roinnt carta tábhachtacha agat. Lena áirítear conrad líthú le áil agus faisnéis is scríbhinn maidir le fad becht na fostaíochta agus na dálaí oibre. Ní mór go mbeadh freisin faisnéis faoi ad na tréimhse saoire bhliain túil íocha. An leibhéal íochaíochta rátaí rag oibre, na dlíthe is in aime sa tír oibre agus in airnáil agus go leor eile. Má tá d'óstóir freagrach as do lóistí na hocrú, ba cheart go gurtha sé ar an ólasú faoi chostais gaolmhara, cé a íochaíostú agus conas go níochfar na costais sin. Mar Oibrithe, ba chóir freisin go bhaithe ólas maidir le fad agus minicíocht sos an iscíthe, chomaith le ólas i dtaca le rialacháin sábháilteachta na háite. Chun timpeallacht oibre atá sábháilte agus sláán a chintú ba chóir oiliúnta áil ar sláinte agus sábháilteacht chéarde. Ní mór do d'óstóir thu a chur ar an ólas le daobh na mairt cosanta do bhaná toracha má ná a rugadh clán-dóibh le déanaí agus do dhaoine óga. Ba cheart ó ólas a chur ar fáil faoin na forálacha atá ann chun neamh idir dhealú agus choirmíocht idir fir agus má ná a chintú, má tá comhaontaithe comhchuiteanna sa tíreann in oibriann tú, ní mór duit ólas á áil faoin na cíne atá ábhartha do d'óstaíocht. Ag deireadh na fostaíochta, tá an ceart agat doce méid a bhainne na d'óstaíocht a bhfuil deimhnú oibre á áil. Tá an ceart agat íochaíocht deirí á áil freisin, lenan áirítear cúitimh do leitheanta saoire neamh úsáide. Mar Oibrithe, ba chóir a bheith ar neolas faoi chearta iarostíochta agus obligáidí a bhfuil sochaí ostíochta. Chun tuile ólas á áil, té chuig siomh gréasáin eile.